Saludos queridos amigos y hermanos, ya estamos nuevamente aquí para compartir la palabra del Señor. Greeting, fellow brothers and friends. We're here once again to share the word of the Lord. Qué bueno que usted ya está conectado con nosotros el día de hoy. It's so good that you are already connected with us today. Continuaremos hablando sobre la importancia de aprender cómo vivir la vida en el Espíritu. We will continue to speak about how to live the life in the Spirit. Eso no tiene nada que ver con religiosidad o misticismo. That has nothing to do with religiosity or En mysticism. muchas ocasiones cuando oímos la palabra espiritualidad, Many occasions when we hear the word lo spirituality, identificamos o con ritos y tradiciones we identify it with rituals and o traditions, nos vamos al otro extremo or we go to the other para ver extreme lo místico, lo etéreo, lo intangible, to see the mystic and intangible, espiritualizando todas las cosas, spiritualizing all y de things. esa manera perdemos el enfoque real de la vida. And in that way, we lose the true focus of life. Hoy en día un buen porcentaje de la iglesia Nowadays, a good o del percentage of the cuerpo de church Cristo or the body of tiene Christ su esperanza fijada en el futuro. have their hopes placed in the Es future. una visión mística solamente, It's a mystical ya vision que espera solamente lo espiritual because they will wait for only the spiritual en el mañana in the tomorrow y en una dimensión desconocida para nosotros hoy. and in an unknown dimension for us today. De acuerdo a la palabra del Señor, nada como eso está más lejos de la verdad. According to the word of God, nothing could be further from the truth. Es decir, la Biblia en ninguna parte nos enseña It's to say that the Bible doesn't, in no place does it que el teach us objetivo de Cristo fue darnos una vida mística en el más allá that Christ's objective was to give us a mystic life in the far beyond o en otra dimensión. or in another dimension. Él claramente enseñó mientras estuvo en su ministerio terrenal He clearly taught while he was on his earthly ministry que la vida abundante que Él ofrece, that the abundant life that he la offers, relación con el Padre the relationship with the y los Father, beneficios de esa relación y de esa vida abundante and the benefits of that relationship and abundant life son para disfrutarlas aquí y ahora. are to be enjoyed here and Y now. Él todo eso lo enmarcó dentro del nombre Reino de los Cielos. And he encompasses that all in the name Kingdom of Y Heaven. cuando Él oró, And when he Él prayed, declaró que venga tu reino aquí y ahora. he declared that your kingdom come here and now. El reino de Dios tiene dos dimensiones, God's kingdom has two dimensions, una espiritual y una terrenal. a spiritual one and an earthly one. La espiritual es de donde nacen todas las cosas. The spiritual one is where all things are born. Ese es el mundo que no se ve. That's the world that is not seen. Para poder formar las cosas que se ven To be able to form or shape the things por that are medio seen de la palabra de Dios. through the word of Y God. ahí es donde entra la segunda dimensión del reino, And that's where the second dimension of una kingdom comes in, dimensión terrenal. an earthly dimension. Pero el hecho de que esté mencionando dos dimensiones But the fact that I'm mentioning two no dimensions quiere decir que estoy hablando de dos corrientes diferentes. does not mean that I'm speaking of two different things. Estoy hablando de la misma cosa, I'm speaking of the same thing, pero una anuncia o muestra el inicio del reino but one announces or shows the beginning of the y kingdom, la otra la participación y existencia del mismo. and the other the participation and existence of the El same. inicio, por supuesto, es en Dios, su espíritu y su eternidad. The beginning, of course, is in God, His Spirit, and His eternity. Y la realización se produce aquí en la tierra. And its realization is produced here on earth. Es exactamente lo que dice Hebreos 11:1. It's what Hebrews 11:1 Que la says. fe es la sustancia The faith is the de lo que substance se espera. of what is waited Una for. sustancia es algo que no se ve. A substance is something that can't be seen. Está adentro, It's está within, creciendo, it's growing, está desarrollando como una semilla It's developing like a seed, y un día and one day será la manifestación de lo que se espera. the manifestation is given of what is awaited Entonces for. está diciendo que se va a manifestar lo que yo espero. So it's saying that what I'm waiting for will be manifested, Lo que yo no espero no se va a and what manifestar. I'm not waiting for will not be Pero manifested. esa esperanza But that waiting me or debe hope de llevar a poner una sustancia en mi corazón, should take me to have substance in my heart, de donde van a ser una visión. by which a vision will be born. Porque la visión Because vision viene de el corazón. comes from the heart. Nosotros
visualizamos desde el corazón. We visualize from our heart. Pero la imaginación viene de la mente. But imagination comes from the mind. Es así como trabaja el reino de Dios. That's how the kingdom of God works. Una combinación de lo que no se ve para hacer lo que se ve. A combination of what is not seen to do what is seen. Una unidad o amalgama del mundo espiritual con el mundo terrenal. A unity or coming together of the spiritual and earthly world. Porque esto fue lo que vino a hacer Cristo. Because this is what Christ came to do. Efesios capítulo 1 verso 10 dice, Ephesians chapter 1:10 10 says, que en la dispensación del cumplimiento de los tiempos, the dispensation of the fulfillment of the times, Cristo Christ vino a unir came to unite las cosas que están en los cielos con las que están en la the tierra. things that are in the heaven with the things that are on earth. Desde los días del huerto del Edén, cuando el hombre pecó, From the days of the Garden of Eden when man sinned, hubo una separación. there was a La separation. separación allá en Génesis en el capítulo 3 Separation in Genesis in chapter es 3 representada por una espada que se revolvía de un lado a otro is represented by a sword that moved back and para forth que el hombre no pudiera entrar de nuevo al huerto y comer del árbol de la vida y vivir en una posición pecaminosa eternamente. was a sword at the gate so that man could not enter the Garden of Eden again to eat from the fruit that would give them the ability to live in an eternal place. De tal manera que el acto en el cual Dios echa al hombre del huerto por su desobediencia, So the act that God, expulses or removes man from the Garden of Eden for its disobedience, más que un acto de castigo, es un acto de misericordia. more than an act of punishment, is an act of mercy. Porque todo lo que Dios hace, Because everything that God aunque nos does, parezca a nosotros difícil de entender, even though to us it might seem y difficult to luzca como understand castigo o sea una disciplina, and might look like a punishment or being disciplined, siempre tendrá como resultado nuestro propio beneficio. will always have as a result our own benefit. Desde aquel entonces la vida de Dios estuvo separada del hombre. From then, the life of God was separated from man. Y a través de muchas maneras Dios trabajó con el hombre a través de las edades, And through many ways, God worked with man through the ages, pero nada funcionó but nothing worked hasta que vino Cristo until a Christ came unificar las cosas que están en la tierra con las que están en el cielo. to unify the things that are on earth with the things that are in Y heaven. por esa razón Gálatas capítulo 5 verso 16 And for that reason, Galatians 5, chapter nos hace 16, un llamado a vivir por el Espíritu, makes a call to us to walk by a the dominar to o live by the obligar Spirit, la naturaleza humana, carnal, pecaminosa, to subdue our human sinful nature, para vencer los deseos to overcome the desires, naturales the natural y desires, reemplazarlos con deseos espirituales. and replace them with spiritual desires. El deseo natural The natural echa desire mano de lo terreno, de lo que está alrededor, grabs hold of the earthly, what's around, pero el deseo espiritual but the spiritual se desire acercará al Espíritu will go near the para que el Spirit, Espíritu le imparta. so that the Spirit can impart. El deseo de nuestro corazón es importante. The desire of our heart is Si important. deseo en la carne, If I desire in the flesh, cosecharé corrupción. I will reap corruption. Pero si deseo en el Espíritu, But if I desire in the Spirit, cosecharé vida eterna. I will harvest En eternal ese life. punto se levanta una guerra, una batalla de tipo espiritual. At that point, there's a battle, a spiritual war that is lifted. Hay un deseo de la carne There's a desire of the que nos flesh impulsa a lo terrenal, that takes us towards the que vamos a earthly. definir en el verso 19 a qué se refiere la escritura That exactamente. we will refer in verse 19 to what the scripture is referring to. Pero hay un deseo del Espíritu But there's a desire of the que nos Spirit lleva hacia las cosas supremas, that sublimes, takes us to the sublime things, divinas del reino. to the divine things of the kingdom. La realidad es que tenemos los dos deseos. Reality is that we have both desires. La pregunta The es, question is, ¿cuál es el deseo que va a prevalecer? which desire will prevail? ¿De quién depende que ese deseo crezca? And to who does it depend on that desire grows? ¿Será que depende de Dios? Does it depend on God? ¿Será que depende de las circunstancias? Does it depend on the ¿O circumstances? será que depende de nosotros? Or does it depend on us? La respuesta es la tercera. The answer is the third one. Cada uno de nosotros es responsable Each one of us is del responsible deseo que alimenta, que incrementa, of the desire that is fed and y increases, lo hacemos porque decidimos seguir ese deseo. and we do it because we decide to follow Entonces, that decisiones y desire. deseos van de la mano. So decision and desire go hand in Si hand. decidimos por el Espíritu, If we decide by the Spirit, terminaremos cosechando vida. we will end up reaping life. Pero dice el verso 17 But verse de 17 Gálatas says 5 of Galatians que 5 existe esa lucha that battle, that
that y que el struggle, deseo de la carne se opone al deseo del espíritu, and that the desire of the flesh is contrary to that of the de spirit, manera que nosotros no podemos hacer lo que queremos. in a way that we can't do what we want. Porque si queremos hacer el deseo de la carne, Because if we want to do the desire of the el flesh, espíritu nos va a redarguir de pecado, de justicia y de juicio. the spirit will point us out of righteousness. Y bajo esa perspectiva, And under that perspective, nuestra conciencia va a ser afectada our consciousness will be y nos affected llegaremos a sentir incómodos. and we will feel uncomfortable. Pero por el otro lado, But on the other cuando end, decidimos ir por la vida del when espíritu, we decide to go by the life la of the spirit, naturaleza humana va a jalar y a tratar de detenernos para que no avancemos. our human nature will try to hold us and keep us so that we do not advance. En el verso 22, In verse 22, nos dice cuál es el fruto del espíritu. it tells us what the fruit of the Y spirit nos is. da el amor, que es la naturaleza divina, It gives us the love that is the divine nature y 8 manifestaciones. and 8 manifestations. No vamos a estudiarlas en este momento We're not going to go into them at this porque moment queremos entrar a ellas detalladamente y con mucho because we're cuidado. going to go into them with detail and much care. Pero ¿qué es lo que va a suceder si nosotros nos inclinamos por la naturaleza terrenal? But what's going to happen if we incline ourselves to the earthly Cuando nature? la Biblia traduce naturaleza terrenal, When the Bible interprets earthly nature, viene del griego sarx, it comes from the Greek que sarx. quiere decir el deseo pasional, el deseo humano. It means the passionate desire, the human desire. No está hablando del cuerpo, It's not speaking of the body, sino está hablando de las inclinaciones que el cuerpo tiene but it's speaking about the inclinations that the body por un alma que has está contaminada. with a soul that's Y contaminated. entonces dice la escritura en el verso 19 And so scripture says in verse que 19 las obras de la naturaleza pecaminosa, that the acts of the flesh, las obras de la naturaleza pecaminosa, the acts of the sinful nature, y aquí se nos dan un ejemplo and here we have given an de example cuáles son algunas de las más conocidas. of which one of those are one of the more well-known Cuando ones. hablamos de las obras de la naturaleza When pecaminosa, we speak about the acts of the flesh or sinful estamos nature, hablando del esfuerzo, we're speaking about effort del laborar para llegar a algo, and the working of getting somewhere, del acto de tomar camino y acción. the act of choosing a path and Eso es taking una action. obra. That's an act. Pero dice aquí, si se hace en la naturaleza pecaminosa, But if it's done in the sinful nature, la cosecha será inmoralidad. the outcome will be La immorality. palabra inmoralidad viene del griego porneia. Immorality comes from the Greek emboria. Y eso incluye todo tipo de pecado, de fornicación, de adulterio, de incesto. That includes every sin of adultery, of fornication, of incest. Y también esa palabra porneia And that word also porneia habla de una figura de la idolatría. speaks about a figure of Es idolatry. decir, It's to say, podemos llegar a idolatrar la inmoralidad. we can go and reach the point of where we're idolizing immorality. Personas que People prostituyen su alma, that prostitute their que no souls. solamente prostituyen su cuerpo, That not only prostitute their body, prostituyen sus deseos but they prostitute their y van en desires. un declive y en una decadencia And they go in a que decline llega a cometer con avidez todo tipo de impurezas. that gets them to commit all kinds of impurities. Como dice el libro de Romanos capítulo 1, And like the book of Romans chapter 1 y says, como no quisieron conocer a Dios en su sabiduría, and because they did not want to know God in their Dios wisdom, los entregó a la necedad. God gave them over to the foolishness. De tal manera que menospreciaron o hicieron indignos sus cuerpos entre ellos in mismos, such a way that they belittle or made their bodies undignified, teniendo relaciones inmorales del mismo sexo. having immoral relations of the same sex. Es decir, It's to say, cayendo en un pecado de inmoralidad, idolatría y fornicación, falling into a sin of idolatry and fornication, prostitución, of prostitution, incesto of incest, y todo ese tipo de pecado and all that kind of está incluido en la palabra porneía. is included in the word porneia. El asunto con esto The thing with es this que esa inmoralidad sexual, is that sexual esa immorality, porneía, that se porneia, puede convertir en un vicio. can become a vice. Por eso es que las personas que miran pornografía That's why people that watch pornography reciben una atadura receive a y bondage, cada vez quieren más. and they want more each Y llega time. un punto que eso no los satisface. And a point comes where they are not satisfied Entonces by ella no that. se conforma con verla, And so they're no longer satisfied with sino la watching quiere it, practicar. but they want to practice Y it. todo esto, por And supuesto, all this, of course, nace de la
impureza is born out of the o impureness de la concupiscencia. or the impureness. Es lo que dice ahí el verso 19. That's what verse 19 is saying. Es una inmundicia It's a debauchery. que trae It's impurity. impureza, que trae concupiscencia. It's an impurity La that brings sin. concupiscencia son deseos incontrolables Debauchery is an uncontrollable desire por el sexo, of sex, por lo relacionado con aquello. for whatever's Y related se to vuelve that. una atadura And it becomes a bondage que se vuelven abusadores, that they become que se vuelven abusers. violadores, They become que rapists. resultan tocando a sus hijos, They end up touching their a children, sus hijas, their a daughters, sus their sobrinos. sons, their nephews, Desafortunadamente nieces. eso pasa muy comúnmente en nuestra sociedad. Unfortunately, that happens very commonly in our Y society. lo más terrible And what's the es worst que hay part lugares en el mundo is that there's places in the world donde están impugnando, o pugnando, mejor dicho, where tratando de autorizar they're trying to que authorize sea legal that it be legal, que un adulto pueda tener una relación con un niño that an adult could have a relation with a y child, que no se considere abuso. and then it won't be considered abuse. Realmente eso es una vergüenza. Really, that's quite a shame. Es algo It's an que embarrassment. no debe de suceder. Something that should not No happen. podemos arruinar la pureza y la inocencia de los niños We de esa cannot manera. ruin the child's innocence and purity in Pero that way. ¿por qué pasa eso? So why does that Porque happen? la impureza la tienen muchos hombres y mujeres a flor de piel. Because the impurities, many men and women have it on them. Y esa impureza And that impurity los lleva a una vida de libertinaje. leads them to a life of Es debauchery. decir, se hacen esclavos de la lascivia, It's to say that they're slaves of lust, de la disolución, of dissolution, del libertinaje. of debauchery. Ya cuando se llega a eso, There, when you reach hay that point, prácticas vergonzosas. there's shameful acts. Existe el bestialismo, Bestiality que exists, es relación de humanos con animales. which is a relation between humans and animals. Existen relaciones oscuras There's dark relations that donde las exist personas tienen relaciones con los muertos. where people have relations with the dead. Es una cosa impresionante. It's a very Y impressive todo eso es thing. el resultado And all that is a de result haber decidido seguir la naturaleza divina. of having decided to follow the human nature Sí, de human nature. Dentro de la iglesia within the church. existe un concepto que se dice no a voces, pero que se cree muchas veces. There's a concept that is said that's not said out loud but is believed, Que la impureza, los adulterios, las that fornicaciones, impurities, adulteries, and la fornications, lascivia the lust, y todo ese tipo de and all corrupción that type of y corruption libertinaje and debauchery son una obra del diablo. are an act of the devil, Y la reprende. and they rebuke Pero it. la verdad que de acuerdo a Gálatas But the 5:19, truth is that according to Galatians ahí todavía 5:19, no tiene nada que ver el diablo, the devil really has nothing to do there. sino es la naturaleza humana pecaminosa que está corrompida. But it's the human sinful nature that is corrupted. Por eso es que el Señor tiene que liberarnos y purificarnos espíritu, alma y cuerpo. That's why the Lord has to free us and set us free, spirit, soul, and body. Hay personas que han sido libres espiritualmente porque nacieron de nuevo, There are people that have been set free in spiritual because they've been born again, pero su alma está contaminada de inmundicia but their soul is contaminated y su naturaleza pecaminosa los arrastra. and their sinful nature drags them. Son incontrolables. They are uncontrollable. ¿Por qué sucede esto? Why does this happen? Porque dice la escritura en Gálatas 5:19 Because Scripture says in Galatians que todo 5:19 eso se convierte en idolatría y brujería. that all that becomes idolatry and ¿Por witchcraft. qué en idolatría? Why in idolatry? Porque es una situación que llega a convertirse en el Dios de esa persona. Because it's a situation that becomes or converts into the God of that La person. persona llega a estar atada a esa The miseria. person ends up being bound to that misery. Lo vemos diariamente en las We calles. see it daily in the streets. Personas que se les nota en su apariencia externa sus grandes ataduras. People that you can notice on their external appearance, their great bondages. Pero todo eso no solo es idolatría, sino también es But brujería. all that is not only idolatry, but it's also Y lo witchcraft. curioso es que la palabra brujería And what's curious is that the word witchcraft viene del griego farmakeia, comes from the Greek de pharmakeia, donde viene de la palabra latina farmacia where the Latin word pharmacy comes from, o medicación. or medication. Entonces, So then, lo que sucede what happens es que cuando el hombre natural toma de contrato el total dominio de la persona is when the natural man takes full dominion of y the las person, obras de la naturaleza carnal
fluyen en esa persona con toda la fuerza, and the acts of the flesh, your human nature, flow in that person at all strength, eso se convierte para la tal persona en una necesidad. that becomes or turns into a need for that person. Así como una persona necesita la medicina para sanarse, Just like a person needs the medicine to be healed, aquel hombre necesita todo aquello para seguir viviendo. that person needs all of that to continue to live. Por otro lado, On the other end, hay una segunda palabra de donde viene la expresión there's brujería, a second word from which witchcraft comes y es from, la palabra farmakeus. and that's the word pharmakeus. Y eso se conoce And that's known como una droga mágica. as a magical Es la drug. traducción. That's the Una interpretation. droga A mágica magical o drug una hechicería. or a witchcraft. Eso es el control That's the que la control carne tiene sobre los actos del hombre. that the flesh has over the acts of man. No toda hechicería en la Biblia Not all witchcraft in the Bible es producto de adoración satánica. is a product of satanic worship. Miremos lo que dice 1 de Samuel capítulo 15 verso 23. Let's look at what 2 Samuel 15:23 says. 1 Samuel. First Y el Samuel. Señor dijo, ¿se complace tanto el Señor en los sacrificios como en que se le obedezca? Is the Lord pleased with all the sacrifices where he is to be Y él obeyed? dijo, And he says, porque la desobediencia because disobedience y la rebeldía and rebellion es como la brujería y la hechicería. is like sorcery and witchcraft. De tal manera que eso habla de un control In such a way that speaks of a control de una fuerza superior of a superior que strength. no necesariamente tiene que ser It demoníaca, doesn't necessarily have to be demonic, sino que es 100% carnal. but it's 100% flesh. Claro, en el desarrollo de ese tipo de vida, Of course, in the development of that type of la life, persona se va a ver expuesta. the person is going to be Se exposed. va a ver expuesta a ser atado por obras de las tinieblas. They're going to be exposed to being bound by the works ¿Por of the qué? darkness. Why? Porque va a vivir llena de odio, Because they're going to live full of hate, lleno de discordia, full of discord, lleno de arrebatos de ira, filled with rage, de filled with rage, pleitos, of selfish ambition, de of divisiones, dissensions, de of sectarismos factions, y de envidias. and of envy. Y todo eso destruye la vida del hombre. And all that destroys the life of man. Una persona llena de odio A person filled with es un hate inadaptado social. is unable to adapt socially. Y en todo va a tener una discordancia. And he's always going to have a discord with something. Nunca se va a poner de acuerdo con nadie They'll never be able to come in agreement with porque su anyone odio lo controla because his rage y controls lo him. expresa muchas veces a través de sus celos. And he expresses it through his jealousies many Y cuando times. no puede controlar la And situación, when he can't control the tiene situation, arrebatos de ira. he has fits of Y rage. entonces se empieza a tener contienda, contención, pleitos con muchas And personas. so then he begins to have dissensions and problems with many people. Y es ahí donde dice, And that's where it says, yo no puedo compartir con este tipo de gente, I cannot share with these type of people. voy a crear mi propio camino. I will make my own way. Eso es lo que la Biblia llama sectarismo. That's what people call Cuando la- factions. Cuando la persona empieza a seguir lo que cree, When a person begins to follow what they believe, doblegado y dominado por la carne, dominated by the por el flesh, pecado y la by miseria, sin and y misery, termina pretendiendo and they end up pretending llevar una vida to have a life que él cree que está bien, that they believe that is porque right, dice, no le hago mal a nadie, because they say, I'm not solo harming anyone. busco satisfacer mis necesidades I'm only, personales, I'm only looking to satisfy my personal porque needs, así lo pinta hoy la sociedad, because that's how society paints it que out now. todo eso es una necesidad personal. That's all a personal need. Pero la Biblia dice que es una obra de la carne But the Bible says that's the work of the que flesh conlleva al pecado, that takes us to y el sin, pecado produce la muerte. and sin produces death. Además dice la Escritura And then the que scripture como also says resultado de ese camino that as a result of se that van a path, manifestar las borracheras. that drunkenness will be Las manifested. personas viven intoxicadas por algo. People live intoxicated by something. Ya no están en sus 5 sentidos. They no longer have their five senses. Llegan a estar tan confundidos They end up being so confused que pueden llegar a creer que hasta están agradando a Dios. that they can even reach the level of believing that they are pleasing God. Cuando su conducta es del todo deshonesta y vergonzosa. When their conduct is all dishonest and shameful, really. Ahora, fijémonos algo. Now let's pay attention to El something. apóstol Pablo, cuando escribió a los hermanos de Galacia, Apostle Paul, when he wrote to the people of Galatia, la epístola o carta de Gálatas, the letter of Galatians, que es lo que hemos estado leyendo en el capítulo 5, which is what we've been reading in chapter 5, no se está refiriendo a personas que no conocen a Dios. is not referring to people that do not know Está hablando God. de personas He's speaking about que people conocen a Dios, that know God. pero que sin embargo But nonetheless,
están llenos de are inmoralidad, filled with están immorality, llenos de impureza, are filled with son impurity, libertinos, they're debauchery, viven en brujería, hechicería, they live in idolatry and por witchcraft, control, by están control, llenos de odio, they're filled with hatred, etcétera, etcétera. etc., etc. Y como resultado, And as a result, Pablo dice Paul says que llegan también las orgías. that orgies come as well. Y las orgías, And orgies, en la expresión original del griego, in the original Greek expression, puede ser glotonería can be gluttony o comer por or comer to eat just y no for poder eating parar. and not being able to stop, O puede ser or it could be mezclada ese abuso de alimento mixing that abuse of y nourishment bebida and drink con relaciones sexuales vergonzosas with shameful sexual acts en grupos, in group, intercambiando parejas. interchanging partners. Todo eso es una orgía. All that is an orgy. Pero Pablo dice, But Paul says, ojo con eso, and pay attention to this, porque todas las cosas parecidas a estas, because all the things that are like this, yo les advierto acerca de eso, dijo I Pablo. warn you, said Paul, Ya como lo dije antes, as I did before, que los que practican tales cosas that those that live like this no heredarán el reino de Dios. will not inherit the kingdom of God. Permítame que le explique lo Let siguiente. me explain the following. No es lo mismo perdón de pecados It's not the same. Forgiveness of sin is not the que same una vida en el reino. than a life in the kingdom. No es lo mismo salvación Salvation is not the same que herencia. as inheritance. Para disfrutar herencia To be able to enjoy hay que inheritance, entrar y vivir en el reino. we have to enter and live in the Hay kingdom. que nacer de nuevo. We have to be born Hay que again. renovar la We mente. have to renew our mind. Pero hay muchas personas que son But salvas there are many people that are que saved se han conformado con el umbral, that they've conformed themselves to the beginning, con la entrada, with the entry, con el primer paso, with the first step, y están llenos de todo lo que dice el verso 19. and they're filled with everything that verse 19 Y viven says. una vida carnal And they live a fleshly que se life pone en tela de juicio that they put on judgment, y se duda and they si and doubtful verdaderamente son hijos de Dios. if they are truly children of God. Pero cuidado, But be careful, porque sabemos que no está en nuestra capacidad de determinar quién es hijo y quién no lo es. because we know that it's not within our capacity to figure out who is a child and who is not. Por eso cuando el Señor presentó la parábola del trigo y la cizaña, That's why when the Lord presented the parable y él sembró la buena semilla, and he sowed the good seed, pero cuando empezó a crecer, but when it began to los discípulos grow, dijeron, the disciples said, mira, "Look, ¿no sembraste trigo? you didn't ¿Por qué entonces hay cizaña? you didn't sow wheat. Why then is there La cizaña es un tipo de trigo que no tiene semilla. it's a seedless wheat? Y entonces se parecen, So then they're alike. pero por dentro son diferentes. But on the inside, they're different. Externamente los creyentes pueden lucir iguales, So the believers can be the similar, pero por dentro vamos a ser diferentes siempre. but on the inside, we're always going to be Y different. entonces en la parábola dijeron al Señor, And so in the parable, they said to the ¿quieres Lord, que cortemos la cizaña? "Do you want us to cut this wheat out?" Y el Señor dijo, no. And the Lord said, "No. Ese trabajo déjenselo a los segadores al fin del siglo Those leave that to the seekers at the end of the o al ages, final de los or tiempos, to the end of time. porque si lo hacen ustedes, Because if you do it, van a terminar arrancando el trigo con la cizaña. you will end up ripping out the good wheat with it. Aunque una persona sea carnal, impura, libertina, Even though a person is fleshly, full of Borracha, debauchery, drunken, adúltera, adulterous, mentirosa, liar, etcétera, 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 etc., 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 nosotros no podemos definir we cannot define por lo que hace si eso no es hijo de Dios. by what they do if they are or not Porque la Biblia children dice, of God. Because the Bible says Conoce el Señor a los que son suyos. the Lord knows those who are Solo His. Él los conoce. Only He knows Pero them. también dice, But it also says, apártese de iniquidad apart yourself from todo iniquity, aquel que invoca el nombre del all Señor. those that invoke the name of the En Lord. conclusión, In conclusion, no podemos nosotros determinar quién es y quién no es. we cannot determine who is and who is not. Como tampoco podemos determinar quién entra y quién no entra al Just reino. like we can't determine who comes into the Pero kingdom and who recuerde doesn't. que la entrada al reino But remember that the entry to the kingdom es una herencia. is an inheritance, Y eso es por mérito. and that's by merit. Perdón. Excuse No me. es por la obra de Cristo. It's not by the act of Christ Solamente. only. Lo único absoluto en ello The only thing that's absolute in es it el perdón de los pecados. is the forgiveness of Pero sins. todo lo demás en el reino es relativo. But everything else in the kingdom is El relative. que obedece He who y obeys nació de and nuevo was born again va a entrar al reino
who's going to come into the va a kingdom, disfrutar la herencia. will enjoy the inheritance. La vida de reino The life of es kingdom el dominio de Dios sobre esa vida. is the dominion of God over that La life. dirección de Dios sobre esa The vida. direction of God over that life. La provisión de Dios sobre esa The vida. provision of God over that life. De tal manera In such a way que es más que salvación. that it's more than Hay salvation. muchas personas There are many people que solo miran el reino. who only see the kingdom. Hay otras personas And there are other que people se introducen al reino, who introduce themselves to the pero hay kingdom. otras personas But there are even other que people mueven el reino. who die in the kingdom. ¿De cuál quiere ser usted? Which one do you want to be? Los que ven Those that see? son los que pueden estar llenos de todo lo que dice el verso 19 Those are the ones that could be full of everything that verse 19 y a says. lo mejor ya están en el proceso de ser renovados, And maybe they're already in the process of being renewed, despojándose de todo aquello getting rid of all those porque things, acaban de venir a Cristo y no han tenido tiempo para rendirlo todo. because they've just come to Christ and they haven't had time to surrender it all. Pero lo serio es But the serious que thing si hay is una persona que ya tiene muchos años that if there's a person that de already has haber many years conocido a Jesús como su of Salvador knowing Jesus as their Savior, y sigue con todas estas obras de la and they carne, continue on with these works of the la flesh, tal persona that person no puede heredar el reino, cannot inherit the kingdom. no puede disfrutar los beneficios del reino, They cannot enjoy the benefits of the no kingdom. va a tener vida They abundante. won't have an abundant Tiene life. salvación, They have pero salvation, aquí en la tierra no but- tiene vida but abundante. here on earth they don't have an En el abundant mundo life. espiritual es hijo de Dios, In the spiritual world, they're children of God, pero no tiene el derecho para entrar al reino but they don't have the right to enter the kingdom porque su naturaleza humana lo controla. because their human nature controls them. Espero estar expresándolo claro. I hope I'm expressing this clearly. Recordemos que la palabra reino Let's remember that the word viene de la kingdom expresión griega basileia, comes from the Greek expression que habla basileia, en primer lugar which speaks de firstly gobernar y de reinar. of governing and ruling. Pero la palabra basileos But the word basileos habla de el que tiene la naturaleza de rey, speaks about the one that has the nature of the king, que tiene los derechos del rey, that has the rights of the king, porque tiene la autoridad investida because he has the authority in y him puede moverse dentro del reino con libertad. and can move within the kingdom with freedom. Para que esa autoridad investida For that given authority venga sobre los can creyentes, come over the believers, tenemos que despojarnos del viejo hombre con sus hechos we have to get rid of the old man with its acts y revestirnos del nuevo, and redress us anew, creado en justicia y santidad de la verdad. created in righteousness and holiness of Y the en la truth. medida que nos despojemos, And in the measure that we get rid of la it, herencia del reino está llegando. the inheritance of the Y kingdom nos is coming. despojamos And if we y get la rid of herencia it, llega. and the inheritance Y nos comes, despojamos and we get rid y of se abre it, el entendimiento and understanding y is open, podemos poseer lo que sabemos que es nuestro. and we can possess what we know is ours. Así es que hay mucha gente, tristemente, So that is to say that there's a lot of people, que se sadly, congrega, who que congregate, profesa haber recibido a Cristo, that profess receiving pero es Christ, inmoral, but they are es immoral, impura, they're impure, está en pornografía, they're in pornography, está en hechicería, they're in está en witchcraft, idolatría, they're in está en idolatry, borracheras, they're in está en drunkenness, orgías. they're in orgies. Eso no quiere decir que no sea salvo That doesn't mean that they're not y que no saved sea hijo de Dios, and that they aren't a child of pero no God, tiene derecho a vivir en el reino. but they don't have a right to live in the Y kingdom. no hay vida más miserable And there's not a more miserable que life aquella than que that tiene la oportunidad de la vida de Dios that has the opportunity for the life of God y la desperdicia. and wastes Hoy it. hay mucha gente como el hijo pródigo de la parábola. Today there are many people like the prodigal son in the parable. Tienen un padre, They have a father, pero se alejaron. but they went away. Aunque siguen llegando a la And congregación, even though they keep showing up to the pero ya congregation, se alejaron del padre. but they've departed from the Porque father. llegar a una congregación cristiana Because to come to a Christian no quiere congregation decir que una persona está cerca del padre. does not mean that someone is close to the father. Puede estar alejadísima, They can be very viviendo far, en la provincia lejana, living in the faraway province, gastando y despilfarrando todo lo que Dios le ha dado, wasting away all that God has given them hasta que le va a llegar el momento until the moment will que se come queda sin nada. where they're left with Y nothing. como el pródigo va a And reflexionar like the prodigal son, they y will va a reflect. decir, me voy a levantar And they will say, I will get y up voy a volver a mi padre. and I will go to my Le pediré father. perdón I will ask him y for le diré, forgiveness. Padre, And I will tell him, he Father, pecado contra el cielo y contra ti. I've sinned against heaven and En against otras you. palabras, In other words, No importa cuál sea la condición de la persona, it doesn't matter what the condition of the person is. siempre hay una oportunidad delante de There is Dios. always an opportunity Dios before es un God. Dios de oportunidades. God is a God of El opportunities. reino presente The present es kingdom para todos. is for all. El reino de la dimensión espiritual The kingdom of the spiritual es dimension para todos. is for all. Dios quiere que lo disfrutemos. God wants us to enjoy Pero it. ahora depende de ti. But now it depends on No you. depende de mí. It doesn't depend on No me. It depende de Dios. doesn't depend on God. Depende de ti. It depends on you. No culpes a las personas por lo que es responsabilidad tuya. Do not blame people for what's your No responsibility. señales a otros Don't point out to por others tu falta de
poder disfrutar la herencia, for your lack of being able to enjoy the señalando y inheritance, por qué aquel tiene y yo no tengo, pointing out why does he have and I don't? porque aquel va y yo no voy. Why does he go and I can't go? Alguna razón debe de There haber, must be some reason, porque no es del que quiere ni del que corre, because it's not the one that wants or runs, sino del que Dios tiene misericordia. but the one that Lord has mercy on. Hagamos entonces nuestro mejor esfuerzo Let's do then our best effort para vivir por el Espíritu to live by the y no Spirit, permitiendo que las obras de la naturaleza carnal nos controlen. not allowing the works of our human nature control El us. tiempo se nos terminó. Our time is up. Vamos a orar. Let's pray. Padre, te damos gracias esta linda tarde Father, we give you thanks on this por beautiful esta afternoon poderosa evening palabra. for this powerful word. Rompe ataduras de las obras de la carne. Break bondages of the works of the flesh, Cada cual se pueda despojar. that each one of us can get rid of. Porque todas estas obras de la carne que Because mencionamos, all these acts of the flesh that we've adulterio, mentioned, fornicación, hechicería, brujería, celos, odio, etcétera, adultery, fornication, jealousy, etc., todo eso no se puede reprender. all that cannot be rebuked. Hay que doblegarlo. It must be submitted. Padre, Father, por favor, libera a los cautivos please free the de captive las obras de la carne, from the acts of the flesh, para que de esa manera, so that in that way, mediante vivir por el Espíritu, through living by the se Spirit, puedan despojar de la naturaleza vieja they can get rid of their old nature y vestirse de la nueva creada en justicia y santidad de la verdad. and dress the new one that is created in righteousness. Gracias porque yo of sé que lo the vas truth. a hacer. Thank you, because I know En you're el going to nombre do de it. Jesús. In the name of Jesus, Amén. amen. Que la gracia del Señor esté con todos May the ustedes. grace of the Lord be with all of you. Será hasta nuestra próxima It transmisión. will be until our next stream. Un abrazo y un beso para todos. A hug and a kiss for all.